Maka aku kepada bubuhan nang anum-anum jaku nang kuliah-kuliahan, nang kadang-kadang kalian hidup berbeda dengan ekonomi yang berbeda. Kalian datang kadang-kadang berkumpul dengan teman-teman kuliah, ada kuliah itu urangnya sugih beduit, ada ikam tebarungan kada tapi beduit. Jangan merasa hina dan kalah. Jangan merasa hina dan kalah. HP ikam mungkin HP jadul, kada papa, biasa. Tidak ada kata kalah urusan dunia. Dunia itu dah dari bahari sampai sekarang, summiyat ad-dunya lidana'atihi. Dinamai dunia itu dunia karena hina, kadada artinya bagi orang saleh. Kadada istilah kalah lah. Santai aja. Santai aja. Apabila ikam sudah merasa hina dan merasa kalah dengan HP murahan, ikam akan mencoba umpat persaingan dan pertandingan. Pertandingan dan persaingan ikam mulai umpat di meja judi dunia. Umpat ai. Kayapa supaya menang kaya urang jua? Kayapa supaya baharta kaya urang jua? Karena merasa kalah. Karena merasa kurang. Karena merasa hina. Umpat ai persaingan, umpat pertandingan di meja judi dunia. Akhirnya main, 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 sugih. Bisa menyaingi orang. Menangkah? Kada, di atas kita ada nang lebih sugih. Seapapun sugihnya kita, kada pernah sugih itu menang bagi kita. Kita menang dengan kata sugih, kada pernah. Siapa yang kawa melawani Nabi Sulaiman? Siapa yang kawa menawani Sayyiduna wa Habibuna Muhammad? Kadada nang kawa melawaninya. Nabi Sulaiman aja gin turun dulu, KO ikam. Mudahan nih nang anum-anuman, jangan merasa hina, jangan merasa kalah walaupun ikam orang miskin. Kenapa? Karena miskin dan kaya tidak ada kata menang dan kalah. Kalau pang bila sugih menang, bila miskin kalah, kada pintar ai, kada. Menang apabila kalian menyukuri. Orang sugih akan bahagia bila bersyukur, orang miskin akan bahagia bila bersyukur. Kayapa cara bersyukur? Pandanglah yang di bawah kita. Maka si sugih bila memandang yang di bawahnya, dia akan merasakan bahagia. Si miskin bila memandang yang lebih sakit daripada inya, dia akan merasa bahagia. Maka pandangan itu seperti buah, buah yang sangat manis dikucup, diigut, dikucup, diigut, hati ini merasa manis. Di mana buah itu kita dapat? Di kebun-kebun surga. Siapa dan di mana kebun surga itu? Majelis-majelis ilmu. Majelis ilmu kita dapatkan satu buah. Apa buah yang kita dapat? Pandangan, pemikiran, pengetahuan, pengertian. Apa yang kita paham, kita ngerti. Nah, kita harus bersyukur. Itu jawaban bujur. Jadi munnya bubuhan nang kuliahan ne lah hidup, bersyukur terus, ikam orang beruntung. Orang sugih jua pulang bersyukur, ikam orang beruntung. Bukan karena sugihnya ikam beruntung, karena syukurnya ikam beruntung. Hah? Orang miskin bersyukur, beruntung. Orang yang beruntung, orang yang melihat hidupnya adalah untung. Kalau sudah melihat diri untung karena memandang nang lebih sakit, lebih banyak bala dan musibahnya, terlihat di diri ini untung, insya Allah jujur berkata, "Alhamdulillahi rabbil." Abah ikam maantar bebeca, jangan supan. Ke kuliah misalnya, jangan supan. Apa yang disupanakan? Emangnya bica itu hinaan? Emangnya terhina? Jangan merasa terhina diantar kuitan bebeca. Misalnya, jangan merasa kalah bila diantar kuitan bebeca. Misalnya, apalagi mbah kawan batakun, "Siapa tuh?" "Paman beca." Mehinanya ikam lawan kuitan. Sidin nang membeca, sidin maongkosi ikam, tanpa sidin ikam kada kawa kuliah. Sidin maantarakan saat kawan batakun, "Siapa itu?" "Paman beca." Di mana penghargaan yang ikam berikan kepada kuitan? Itu sebab kenapa jadi sampai ikam supan beisi abah tukang beca. Kenapa ikam supan beisi HP murahan? Kenapa supan? Karena ikam merasa kalah. Jangan, kadada. Jangan merasa kalah. Ayo ja, percaya ja lawan aku. Wallah, demi Allah nah. Ini nah akan kuperjuangkan di hati anak-anak muda. Jangan merasa kalah. Kalah bila kada bersyukur, bukan kalah kada sugih. Kada sugih kada kalah, ayu ja. Biar sugih tapi kada bersyukur, tatap ai mauk. Datang wadah tuan guru jua. Guru, ulun mauk, makanya sugih. Iya am tu. Bingung jua ulun, jar. Ulun, anu, pian ni kada tapi beduit, pina tetetawa aja. Jaku, apa nang kusakit-sakitakan? Hidupku penuh kenikmatan, terasa di hatiku bahwa aku menikmati sesuatu. Ikam kada meigut nikmat, itu nang jadi ikam kada tenang. Iya am tu, rasa kurang tarus, guru ai, asa kalah tarus. Mbah melihat urang bemotor, sorang bekendaraan, asa kalah. Mbah melihat urang pulang, anu, sorang bemotor, kayaknya urang behelikopter, asa kalah. Nukar pulang helikopter, sekalinya urang bisi jet, asa kalah. Nah, jadi rasa kalah itu lalu kada bersyukur. Bila rasa kalah, lalu handak umpat bemain, handak umpat betanding, handak umpat bersaing. Oh, main ai kartu, kartu persaingan. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Sampai mati kada mau ampih di meja perjudian. Hatta muttum wa dufintum, sampai mati kada pernah kawa maamalakan syukur. Nah, berteman dengan orang saleh, dia beri jawaban hidup. Apa? Syukur, sabar. Sabar, syukur. Mudahan lah, mudahan kita urang Banjar. Silakan kejar dunia, tapi jangan pernah kita menganggap bahwa bila kada dapat pusang, terus bersyukur. Itu aja. Nang begawi di pasar, pasar, nang di kantor, di kantor, nang membeca, membeca, nang behuma, behuma, tapi bersyukur berataan. Bila hari raya kena, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gembira semua. Kenapa? Hidup dalam syukur. Nggak membedakan mana pejabat, mana orang miskin, mana pengusaha, mana urang humaan. Kenapa? Semenyaan hidup dalam bersyukur. Kada umpat persaingan, kadada rasa kalah, kadada rasa hina, menikmati apa nang ada, kada akan duduk di meja perjudian dunia. Kada. Tapi tetap nang bedagang, bedagang, nang beusaha, beusaha, nang behuma, behuma, nang di kantor, di kantor, mun dapat syukur, kada dapat tetap syukur. Paling kada sabar. Sesakit-sakit kita masih ada nang lebih sakit. Ya Allah, jagakan Kalimantan. Orang-orang yang di Kalimantan, jagakan hati mereka, pikiran mereka daripada sihir dunia yang lebih jahat dari segala virus yang ada. Selamatkan mereka, ya Allah. Selamatkan kami, ya Allah. Selamatkan kami, ya Allah, daripada virus-virus dunia yang lebih jahat dari segala virus yang ada. Jadikan kami selalu bersyukur dan bersabar. Itulah jawaban hidup kami. Syukur, sabar. Sabar, syukur. Bimbing kami agar kami bisa dicintai dan dekat selalu dengan-Mu, ya Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin.